Torej, se ponavadi zrediš za praznike? Zredim? Ja, preveč, ja. Ful. No čudno, če se ne bi. Moraš jesti veliko, zima je mrzla. Katera je vaša najljubša božična pesem? Santa Baby. Christmas čur vse, pa ta ampak drugače. Basically vse. Feliz Navidad. Tista, ko je I gave you my heart, but you gave it right away. Alfinipeč, Tehno Alfe, božični remix. Pa tista stare iz 50-ih, tista najbolj zašpila na neko noto čustev, ne? Kaj bi zapel eno božično pesem za nas? Božična ni glih, ampak je pa za lučke. božična? Skoraj božična, ja. Gremo na lučke, lučke, naj zasvetijo vse ti učke. Zdaj dvignimo čas še polnoče. Nekaj nek vi ugreje mi srce. A ni mi žal. I gave you my heart, but the very next day I'm giving away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Ribček bom kupil, bom trte sadil, prijatelje povabil, še sam ga bom pil. Srečen Božič. In srečno novo kaj? Leto.